Where are I am? I am lost. I sleep. I'm lost. Where are I am? Oh shit. I have water in here. In here are water. Hey, there are house. Hey, where are I am? I am lost. Amita? I am lost! Oispa nyt tullutkin. Onko täällä Turkia? I Turki? I from in the Turki. Turki. I from in the Turki. Onko täällä Turki? I am lost. I am out of my homeland. Olen eksyksissä. Olen ulkona kotimaani. You can do help to me. Sinä voit tehdä. Sinä voit auttaa minulle. Anteeksi, minä en voi auttaa. What? What she are you to say? In Turkey. Turkey. Oh, meni ohi, noin ihan Turkki. Oispa nyt tullutkin.